Topué lato mo ngoye. Topué lato mo. Mati, mati, mai, ai. বৰ্তমান দিনকাল sé student ka বহুত দুখ পালন bori. Hello, let's go. Accident সময়ত গাড়ী, তাৰমানে গাড়ী আহিছে। Odokké sokké létík lokki gípayé bona. Sokké létík. Police. Atok gama tani édík ebi duji তাৰমানে ক'বই নোৱাৰে ন। মানুহ একদম হেভি, খাতৰা মানুহ। কোনফালে ছাৰ? এইফালে। বাইকটো এনেকে দুখ নাপালে ক'তো ন? Duské longpant sé betkang ajjoko. ইয়াত অকণমান দুখ পালে dus bí. কি কবি, যিকোনো বিশ্বকৰ্মাৰ বস্তু চলালে হয় আৰু এইবিলাক। তাৰপিছত ইয়াত অকণমান মই দুখ পাইছোঁ। So guys, জেগাত পালোঁ, odokké sé katok উৎসৱ আদৰণি। Okay. So kangkíla arang olopé supak gayé. Hey, hello. Ngoluk Oxomor ménggésunam mama. Odokké stage élém kabek duban guys. Stage ém kap bonaitu ji. তাৰমানে ajjoko heavy korojil bonaitu. Dei. Desi oya, desi oya. Odokké sém kadung aipé basa start. So guys, odokké dolo dop supak gídung. Odokké Baligaon sok gílendak. Sé Baligaon no? Baligaon sok gílendak, ga dolopé. Odokké supak dolo dém okol bonai duji, jega dém ajjok léngkanyé. Odokké video sém skip mapé kal dutok. To guys, dolo dém okol bonai duji, supak kangkol gídak. দলং এইফালে যায় ন? দাদা, দলংটো কিমান দূৰ? এই বনাওঁতে দলং বনাবলৈ লৈছে যে। অ। ইয়াতে নি? এইটো ফ্লেগটো। ফ্লেগটো মানে ইয়ালৈকে এই ৰাস্তাটো এইটোৱে নি? হা? নাই, এইটো ইয়াত গাঁৱত যায় নে নাযায়? আগত যায় গাঁৱত। আৰু আগত? অ, দলং প্লেচটো ক'ত হৈছে? দলং প্লেচটো ইয়াতে বনাব নি? অ, ইয়াত এই ফ্লেগ। এইটো ফ্লেগটো দিয়া আছে ন? অ, ইয়াৰ পৰা তালৈকে? এইটো মানে একেবাৰে চাব আহিছিলোঁ মানে। Dolong dém তাৰমানে silo kutai argot dém iyém da, odokké jega dém already dus ngonyi gípítubong. Sé kuta এটা, odokké sé kuta এটা হ'ব, odokké তাৰমানে, এইটো দেখিছ নহয়, এই ৰঙাডাল, ৰঙা খুটাম kabek dupé da, sé akor allingnam sém, sokké তাৰমানে তালৈকে হ'ব দলংটো। এই ইমান বহল হ'ব জানো? হে? Odokké এইফালে ফ্লেগ দিয়া আছে, চিধা, গুণাসুঁতি এণ্ড লখিমপুৰ, অলপ চিধা। তাৰমানে। বগীবিলৰ 2 নম্বৰ পৰিব চাগে লিষ্টটো ন? Bogibeel tém arai yanémpé midun jega sé. No, odokké, guys, ka:toy bong, তাৰমানে Gunawati আৰু লখিমপুৰ দলং উন্মোচনটো ক'ত হ'ব? ইয়াত। Sokko, so silo unmochon yéna, mama bí. Sé lí:né flag sém ka:bék dupé. So unmochon yé odokké তাৰমানে Gunawati éntu, sém Gunawati émdak odokké, élé kekon sulli élém তাৰমানে Lakhimpur. Odokké guys, ka:bék yékupé baru, lédípé émpé. So jega sém ka:toy pong, odokké supak যাওঁ। Dus ngonné, আগতীয়াpé তাৰমানে mamapé ka:maram ngonné jega sém দেখাই দিলোঁ। Bétté ainam pidung. Odokké supak gígom sin. Bike kokki ka:la, odokké sari soka émpé bomla ka:la mayé. 1 kilometer, 2 kilometer মান হ'ব ন? অ, 2 kilometer মান হ'ব road olokké. Odokké sé video sém sokgongké lédubong. Odokké, odokké supak তাৰমানে ngonyi sokké gípoy kubong. Odokké Dokua jam, Dokua ngolo youth meetup patidung émdak, olop gogla dung, odokké olop gípoyé. Sok video dém sokgongké lépodubong. Odokké silok video kapí daggaji guys, comment box do comment nangkung. Odokké like, subscribe panamém mikpansiyo. ধন্যবাদ। Okol silo gídung. Ajo lomgom lomgom na karan kapéna gídung. Ka konéng gídung. Kangkan kangkan kan. Édé kangkan kangkan konéng gídung. Sora sotobo baru. Lenné lennungku. Lamté sé gínamko, muinamko. Ngolu supak second gate gípítobo. Second sokké gípípé deiga. Om ma gílenné gílendungku. Odokké ka:né ka:l lagda. Ajo lomgabul gípayéku. Supak guys, ini manage payé. Appíngé kensudak. Homoi roi nathake émna. Aduh, supak police sulis gora gopté supak lo rokhinan homoi kamabo. So guys, odokké supak tarmane jega sokké gídungkubong. Aipé ka:pokangan do baru okkai sém silok miti sé aipé ebi daggai, odokké aipé ka:pokangan daggai, ngolu ga:né ga:dung. Édémpé. Tarmane supak gípodakkubong, tarmane ka:toibong, kangkan kayumna mímbír yame. Ka:dungai pébong kangkan kayumna mímbír sé. Karon speed pé dugumatu, tanié ebidak, slow. Iyan mímbír. A to Z. Odokké silok video dé kapí daggaji, tarmane comment panamém mikpan siyok. Comment box do comment nangkung. Kapé idagaji silok video sé Gunaghuti tar mane dolong unmochon video. গ'ল গাড়ী। ইয়াত জামে হৈ গ'ল পুৰা। Hello guys, back to my YouTube channel. Odokké guys, silok video dé sogong kébong, odokké supak dus ngoni Dokua gípoyé, Dokua angél tar mane meet up dung. Odok légapé, odokké sék sék ngok channel sém kaduji tar mane subscribe madamílo subscribe gel video sém kabilang, odokké like, comment, odokké bell icon dém dobai bilang. Karon ngok anu anu video ngém panam léga.